Сэргэх сирэдэ күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, эһиги араас кыта бары даҕаны бэлиэтии көрбүт буолуохтааххыт. Бу кэнники сылларга Саха сирин культуратын, айылҕатын кэрэхсиир киһи ахсаана элбээтэр элбээн иһэр. Сылын аайы бу кыһын буоллун, сайын буоллун элбэх ыалдьыт кэлэн биһиги бу дойдубутугар, республикабытыгар, куораппытыгар ыалдьытыыр. Оттон кэлбит эрэ киһи барыта биир сылдьар сирдээх Дьокуускайга хайаан даҕаны бүгүн тиэргэн биэрии Атласовтар тиэргэннэригэр ыалдьыттыыр. Хөп, онно кини хаһаайына, төрүттээччитэ Василий Атласов бүгүн биһини көрсөр. Бу туохха тиэргэҥҥитигэр эһиэхэ сылын аайы туох эрэ тутуу хайаан даҕаны эбиллэн иһэр, оҥоһук, маннык биирдэ туттулар уонна олох сыл аайы маннык олоробут диэн буолбатах. Хас биирдии тиэргэн курдук кини эмиэ тупсарыллар, оҥоһуллар. Онон бүгүн быйыл эмиэ иккистээн ыалдьыттыы кэллибит. Дорообо. Дьэ ол иһин буоллаҕына биһи бу Валентина Кентова бу биэһин сылы буолла. Манна буоллаҕына биһи уостана бу биэһин сылы быһа үлэлээммит үлэбит түмүгүн көрөөрү сылдьабыт. Онон буоллаҕына ким бу памятник оҥорон бэлэхтээтилэр художниктар холобура Баһылай Аргунов диэн нам улахан маастара, муус маастара курдук оҥорон үйэлээх үгэс диэн холобура үгэс үйэ тухары бара турар диэн идея бара турар диэн тема оҥороммут үлэҕэ киллэрдибит. Уонна буоллаҕына ити бу манна ити бу уһаайбаҕа 800 маһы олордоммут сүүрбэ быһа үүннэрэн холобура билигин 2 тыһыынча курдук мас бэйэтэ үүнэн хайаан тиэргэн үчүгэй баайдык бу тугун силигин ситтэ. Ол иһин буоллаҕына урук мас суох буолан били олбуорда айнаах буолла олбуорун барытын көтүрэн ыйнаан саҥалыы бүтүннүү оҥороммут диye быйыл ити биэһин сылга улахан подарок оҕолорбутугар оҥорон хааллараары. Тоҕо диэххинэ биэһин сылы быһа дьоннор бэлэхтэрэ диэн диэн көмөлөрө диэн холобура Бэҕэт даҕаны булаан ирдэһэн ылбыт малбыт элбэх. Элбэх арааһынай сыаналаах кинигэлэр, тойдор барыта хаалан хаалыахтын сөп. Оҕолорбут буола бэйэлэрэ уолбут повар, холобура биир уолбут тутууга үлэлиир. Онон буоллаҕына холо биһи барааллахпыт, аһааһырдахпыт холо тоҕуһуммутун аастыбыт. Онньонон буоллаҕына бу үлэбитин түмүктээн кинигэ курдук оҥорон холобура курдук биһи кэннибититтэн халханы үлэлии барар курдук гына диэн тэринэммит үлэлии сылдьабыт. Уонна сайдар парк диэн кэлиэхтээх, манна бу уһайбабыт аҥаарыгар, онон бу күннэргэ олох улахан сайдыы буолуохтаах. Ол иһин буоллаҕына дьэ сороҕун хомуйабыт, сороҕун тутабыт, отоҕун хаҥардабыт. Онон Баран көрүөххэйиҥ, түмэлтин, түмэлтэн хаҕалыаххайыҥ. Эп кыдьык даҕаны тиэргэҥҥэ үлэ бөҕөтө бара турар. Манна кэллэххэ куруук ким эрэ тугу эрэ тута, көһөрө сылдьар. Манна киирэбит Бу буоллаҕына Художник училищены кытта бииргэ үлэлии сылдьыбыппыт. Ол үлэлии сылдьан буоллаҕына бу көмүлүөктэринэн кытта бу аан дойду соҕотох бу керамическай эргэни туруора турабыт. Бу маннык эргэ ханна да суох бу. Керамика бу бүтүнү ити. Наһаа сыаналаах, наһаа үлэлээх туох, үйэлээх тугу оҥорон бэлэхтээн тураллар. Уоннаттан манна Ону маннык манна эрэ оҥоһуллубута да атын сиргэ манна маннык сиргэ суох диэн. Манна манна атын сиргэ ханна да суоҕа. Кирдибит. Кирээппитин кытта хартыына көрсүтэр. Манна Василий Николаевич уонна Валентина Иннокентьевна диэн көрсөллөр. Бу буоллаана улахан учуонай физик айыңа керебугуортен Аха. Ол оҥорон да бу туохтаан бу оҥорон туохтаатыбыт. Ону бу иис уус диэн бу иис уустар диэн темаҕа уонна былааннара тубуллан ол туһунан ол ойууттар темада. Бу буоллаана Көрүн бу бастыҥ региональнай түмэл диэн. Бу буолла 2009 сыллаахха бараммыт Юрий Сенкевич тугар пирииһигэр бараммыт Москвалары кытта Москва музейдарын кытта баран күрэхтэһэн номинация Пушкин уонна Павлов музейдарын кыайан турабыт. Онон буоллаана ол жюри буоллаана сүүрбэ киһилээх жюри кэнники эппиттэрэ бу хаамый справедливый сууттааһын буолла. Бастакынан бу чааһынай музейдар маны государственный музейдары кыайаллар диэн. Онон үрдээх туох диэн оҥорон турабыт вот. Аха, манан туристар дьаллар. Бурдук. Көрүн манна бу кэллэххэ курук туристар балар. Здравствуйте. Аны кэфтэр это вот таарыччы. Дорообо. Дорообо. Аха. Ыалдьыт бөҕөтө көрсөҕүт. Көрсөбүт, дьон интириэһиргиир, хайдах олорбуттара, өбүгэлэрбит бу дьоннор илдьэ сылдьаллар эбит өйдөбүллэрин диэн чэ кэлэ тураллар. Ону үөрэ-көтө көрсөбүт, кэпсиибит. Ааха. Эр, махтал. Дьэ, мэһинэбэппит. Ол диэки барыаххай. Говорила, занимает, занимался руной. Василий Николаевич, банна кириэххэй. Аха. Көрүн бу Бу буолла алгыс. туристар бу интриһирги хайыһыйдьаллар бардын Бу буоллаана ойууннар тиэмэлэригэр ойууннар комплекстан оҥоро турабыт. Манна бу бартын бу ойуун тиэмэтигэр бурдук алгыс той бу андаҕар иҥин барыта бурдук киирэннэр бурдук ойуун тиэмэтэ арыллан тахар. Ол аата буоллаана саха итэҕэлэ бу ойуун уонна Иисус диэн уонна ити айыҥа тугунан үөрэҕинэн холобур уруубуна тэнэ хаалларбыт тугунан атыыбытын баран туһанан урууну хоругу иҥинэ барыта уйгур хоруга барыта манна киирэн оҥордубут. Вот. Бу быйыл маннык оҥордугут да? Быйыл оҥордугут да бу? Аа, бу быйыл. А, уруккаттан оҥоһуллубут, ону быйыл просто турататахпыт ди. Бу ойуун таҥаһын ойуун таҥаһын кэмпилиэк оҥоробут. Холобура, оҕомун туоламмын бу ойуун таҥаһын, дүҥүрдэри, индери оҥороммун холобура манна бу һээкэйи тэрийэрбэр, манна тохтуурбар хамнас иһин хантан да көрдөбү холуо хаччын туһанаммын бу комплексы оҥоробут тэптэ. Оны Валентин Алгыстыыр. Онон холу бэйэбит бэйэбитин дьаһанан бурдук чэй баайтык тиэргэммитин оҥоро сылдьабыт. Хэп. Тиэргэн түмэлин кытта билистибит. Халгы барыххай манна киһи көрөрө олус элбэх, интэриэһинэй. Манна Холобура, 2000 мас олордубут хэп Василий Николаевич. Олус элбэхти холобура куоракка биир тэрилтэ холобура оччо элбэҕи олордуон сөпти. Маһа этэбин. Ити. Аха. Аны аны маһын мээтэ боруоста олордон кэбиспэт, көрөр, харайар уонна кинини наһаа үчүгэйдик маннык кырыйаллар эбит, хэп. Кырыйаннар ол араас форманы таһаарар. Бу тоҕуһунтан тахха хастаах киһи. Буду батын буду оҥорду оҥорон буду онон конструкциялары оҥороммун холоро буду иллэтэбит. Ону фонтаннары гэннэ оҥорон холоро буду. Фонтаҥҥыт эмиэ элбээбит да? Или көһөрөн биэрдигит дуо? Курдук көһөр хайыыты уонна оҕолорум бу бааллар бары тэбиэйэ маннык аны киирэн сразу көрөн тахсар буруот курдук. Хайа бу тугуй? Ой! Бу буоллаана холобура бу Атласовтар семьялара бу бачча киһи холу бу биир ийэттэн бу онтон бу бачча бунук холобура бу уон бунук төрдүн төттөрө бунук 16 бунук диэн бу холобура барыта бу тураллар бу бэйэ түттүттэн ол өттүгэр буоллаана бу Саарыннар Валентина Никитична холобура бу Хаарыннар холобура бу эмиэ бу бу билиҥҥи бириэмэ оҕо баар оҕолор бары хааскалар эгэннэр семьялары барыта Хааскалаан бааллар үчүгэй буолар били Маны дириэбэ оҕолорго наһаа ыарахан. Төрүччүнү били суругунан эрэ оҥоһуллуу буолааччы. Дьон маннык элбэх хаацкалаах буллаҕына көрөр интэриэһинэй. Уонна буолла точнай холобура билигин бу уларыйа турар буолла оҕо төрөөтөҕүн аайы уларыйа турарынан наһаа үчүгэй бу идеяны олоххо киллэрдибит. Наһаа ыарахан конечно хомуйарга хааска түһэргэ ол гынан баран все-таки кыайдыбыт эттэ. Суолталаах. Уонна бу буолла кыталык ансамблы кытта бииргэ үлэлиибит. Ол иһин буолла бу олору манна үс хатыҥ үүнэн таххыбыта. Ону буолла ону бурдук ол Баһылайы кытта бурдук бииргэ үлэлээбит тиһигэр маннык кыталыктар кырдаллара диэн маннык комплекс оҥорон көрсүппүт. Эттэ бурдук. Аты бу туох таҥастара туралларый? Бу буоллаана эһиил буоллаана Арктика дьылы буолар. Холобура Путин биллэрдээнэ, ол биллэрдээнэ холобура били Арктика темата тахсан кэллээнэ биһи Арктикаҕа бреннээх буолуохтаахпыт диэн холобура. Онон буоллаана бу Тымныы оҕустаах холобура бу туох баар куоһур барыта биһиэхэ буоллаа дии. Ону оҥороммут холобура биһи Аар Муус диэн бу улахан бу проект оҥороммут тиктэрэн хайаан уже Ким тиктэй бу? 5-6 оҥорон Аар Муус уонна дьыл оҕуһа бу бу буоллаана Уу Кудулу Байхал диэн Алгысчыт диэн уонна Баай Байанай диэн тиэмэни барытын арыйаммыт бурдук композиция оҥормут биһи Аартыка дьылыгар холобура аан дойду атаххахтаахпыт диэн идеяны олохо киллэрэ сатыыбыт эбит. Онно буолла наһаа да маастар холобура улахан маастардары үлэлэтэн хайаан тиктэрэн хайаан бу холобура көрсө бөҕөтүн атыылаһан натуральный үлэни оҥордубут эбит. Ата ким тиктэй? Маастар кимий? Маастардар элбэхтэр буоллаа бары араас туохха барытар холобур Снегурчик кэннин Августина Филиппова оҥорбута холобура балар уола бу иистэнньэннэр оҥорбуттара бу туохтар Таатта иистэнньэннэр хороҕун бэйэм оҥоробун холобура Ото толкуйун эһиги биэрэр буллаххыт Аамай сүрүнэ. Аһылга барыахха. Фонтаҥҥыт олох хойукка үлэлиир. Быйыл эмиэ уоттаах да? Өп, уоттаах эбит. Дьэрэ, туох инструменнааххыный көрдөр эрэ. Бу ола бу олох тыаттан бу Куоракка киирэн баран бу бу туох баар дойдуттан Батинска статтан иһин араас үүнээйилэри барыта 800 маһы олордон турабын. Лично бэйэм оҕотоҕун. Бэйэм көрөн биэрэйдээн уу кутан хайаан бу биирдии мунас талахтан бу маннык хойуу талахтар үүннэрэммин кырыйаммын дьэ бу маннык туоҕал. Уонна буоллаана ото бу хахайран талаҕа холуура хин биир соҕуруу дойду гиэнин курдук үүнэр эбит диэн уонна кырыйыыны гини холуура буду форманы хайдах талбыккынан ылыаххын сөп уонна араас элбэх маһы барытын букуйуохха эмиэ билин көрүөхпүт. Дьону биһиги кылгас угуйук кэнтэн көрүөхпүт маһы хайдах гынан формалаан, быһыылаан таһаарар эбиппитин. Биһиги Датан айбыт тахангын көрүөрүм бар, оны бу илиигинэн будук улааппытын көрүөргө көрүөргө бар холобура. Э, бұны угуйук кэнтэн көрдөрүөхпүт. Василий Николаевич, хэп. Эһиги тиргин биэриини көрө олороҕут, билигин алгыы бу Василий Николаевич мас быһан көрдөрүөҕэ, быһыылаан. Бу туох инструменай? Көрдөр Бу Ким диэний? буоллаҕына немецкий босовскай диэн бу стиль диэн бу туох стиль стилевскэй швейцарский эбит. Манна инструмени атыланаллар. Онон манан холууру бурдук тугу маһы тугу халханар тугуна ылан усталанын чугас да быһыахын сөп холобура наһаа дуобуна холобура кыптыйынан наһаа элбэх тугу кыайан тэннээбэккин Оннук буолла була. Ол иһин буолла хоонун буолла бу манныгынан секаштиынан бу маннык ханна Те баара пока мен маны туту. Манан хаҕылыгын дэ. Дьэрэ? Ол буоллаана бу туох мас буоллаана бу дегинен бу үүннэрэрбэ биирдии мунас буоллаа дии биир эрэ умнас. Онто олордон бараммын уу кутан хайаан хойдон истээн аайы төбөтүн бурдук кытыытын көрүөн истээн аайы кини хойдон иһэр. Ону үөһэ таххабатын үөһэттэн быһаҕын уонна ойоҕоһунан барбатын ойоҕоһунан холуура буду баран холобурдук ылан иһээн бурдук. Кытыытын бу төбөтүн ыллаххына холуура бурдук Ылан иһэн оччоҕуна кини күҥҥэ тардыһан бурдук барыта биир тугуна илииннэнэн Ты көстүүтэ даҕаны уонна интэриэһинэй үчүгэй Мантан элбэҕи ыларбы Уонна бу холобура истиэнэ курдук бурдугалаҥҥын холобур бурдугалаҥҥын да бурдук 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 көрүөн иһээр. Оччотугар бу кини бурдук истиэнэ курдук үүнэн холобура Тугу? истиэнэ буолан хаалар бурдук. Оны хаамай главное бу аллыат эмиэ барымыан наада. Аллыат бардаана холо биир биир тумнахпарда да барыта онон куомата уларыйаалар. Ол иһин буоллаана нэдиэлэ аайы көрүөххэ наада, эмиэ сүрдээх үлэлээх. Уон өр кэми холобур сүүрбэ сылы быһа холобурдук көрүйэн бу маннык форманы ылаан холобура. Ону бу Тыыннаах холбор. Бу онон тиэргэҥҥэ манна холобура постоянно олорор бу тиэргэҥҥэ онон холобура хаһан баҕарар эрээккэги таарыйа тарҕаан бу мастан оккун тупсаран биэриэххин сөп буолар. Холобур, күлүк иҥин бөҕө буолар үчүгэй Уонна специально кэллиэстэрэ ылаҕын, устойчивай кэллиэстэр, онно тахан үөһэттэн. Наһаа түргэнник үүнэр ол үөһэ быыкайы мастар быадьыгыйар. От ити төгүрүк иин оҥорбут этин дии. Үөһэ эмиэ үөһэ кэллиэһин тахаҥҥын дьэ. Кирилиэһинэн таххан оҥорор. Көрүйэҕин манан ону. Ото бу кыптыйынан хайыгыный? Бу кыптыйынан буоллаҕына хуоннарын иҥиннэрин холур бурдук бу мана ордук тахыбыттарын бурдук көрүйээн бурдук көрүйэн Ото бастаан хаҕылык тыынаар кыптыйынан эмиэ үлэлиэн сөп. Хайаан көрөбүн да. Көрүйэн. Маны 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 тутаан уонна маны маны баттыгын уонна ити кэтэҕин эмиэ баттыгын бурдук. Көрө. Бу маны маны баттыгын ту уонна дьэ үллээтэ. Чэпчэки баайа эбит. Манныгы ылыаххытын наада элбэх мастаах буллаххытына онно бэйэҕит баҕарбыт формаҕытын барытын оҥоруҥ. Уонна буолла маны буолла бу дылаҥын Ити ээ кылгыр диэ. Баар бит бу дылаҥ ылаҕын. Уонна бу дыме. Эй тугу бу батареята ылаҥын манна угаан. Ити халҕанара эбит. Ото хайдах маһы маһы хайдах хайыыбытый? Холобура бу талах буллаҕа дии, онтон бэһи атын мастары Ханы баара мастары холобура олордоон холобура. Эн сылайы маскын элбэтэҕин да? Аны ол бар ол бэстэр холобура тураллар бу. Бэһи быһаргы ыарахан булуо да? Бэс тэтиҥ барыта бу бииргэ үүнэн тураллар. Ото бу үөһэ баҕайы тахаҥын оччоҕуна кириэһинэн Эни баатан кириэһин тахаҥын постоянно тохтуур. Яры бэһи быһан көрдөрүхтара. Холору бу бэс эбэ үүн. Холбуу Бу да бэһи төбөтө не бу да көрүөн да. Очча кини дальше барбат маны формалар. Да. Бу бэһи уонна талахтары үүннэрэр дебаттиктери. Бэһи талахтары тугу харыйаны гене тэтиҥи гене барытын холобура киһи хатта баар олордор холобур ол онно холобура бу балары бу композициялаан Ол туох тутуу бара турар? Ол дига ол де ол били Клим Федоров концерт Онно бэлэмнэнэн бу ырыа хайа диэн ыллыр хайа диэн үрбэһэлэ буолар, онно тэрин сылдьабыт. Ата бу му? Маннык. Хэп, манна араас тэрээһиннэр ыытыллаллар эбит. Кирэн көрөххөрө. Бу манна бу холору бу Тэтиҥнэригин бааллар бу. Манна баар араас араас отоннор тойдор тэтиҥнэр дьаабылыка эҥин той барыта баар ону ол ол хатыҥ тэтиҥ иҥин барыта курдук бииргэ үүнэллэр. Ону хойуннахтарына бэйэлэр истиэнэ курдук буолан таххарбат да. Бу хас сыл бартын үүнэрдинэн бу? Бу үрбэ сыллаах. Үрбэ сыл коромуна бачча буолар маҕан. Үрбэ сылы быһа күн аайы көрүөххүн наада, күн аайы угутуоххун наада. Холобуру барытын көрөн көрүйэн хайаан бэйдээтэххинэ эн диэки хайыһар. Эн анааҕынан буолар. Ата бастаан манна кэлэргитигэр туох да үүнээйи суох булаа Ата манна бэс иҥин барыта лааҕыр быраҕыллыбыт дьиэлэр иҥин бүтүннүү туох буоллаа дии. Ону хайтары тупсарыахха наада буолаа дии. Ону үчүгэй диэн буола бу маны маннык гынаан дии бу борукка. Эпчэ. Эпчэ. Туох буллаа дии хаста кырыйаҕын нэдиэлэҕэ биирдэ кырыйарым буолуо да бартын кэлиэхэ Это көрөҥҥүн хорох мастыргын баат үүнэр. Эмиэ киһи курдук арааһынай үлэһит киһи баар, үлэһитэ суох киһи баар. Түргэнник түргэнник үүнэр аа. Вот. Атын туох ол моҕунан тутуугут Это дулханан инэн айылҕа материалынан барытын оҥоробут. Ону холобура ити омуктар дьаллар омуктар наһаа тиргиилэр холобура айылҕа хахайын айылҕатын материала наһаа үчүгэйдик көстөр. Балаҕаны кирин көрөбүт да. Балаҕаны. Көрүөх баар. Эме оҕула. Эме көрөр көрүн баста. Киирэн көрүөх хайыннаҕын. Наһаа үчүгэй туохаттаах, кытыан от сытта. Ээ, улахан эбит, бу манан киирэн ол онно бараҕын дии. Хөп, хөп. Манан бу дьоннор олороллор. Бу балаҕан тутуллубута быданнаата бу. Тутуллубута үлэлии турар. Манна. Дьэ бу манна туох дьону алгыстыыр игин хир баһалаахта хатара хытыттан көрдөххө. Отон ой Хаптаада халгы баран көрөбүт тиэргэҥҥэ өссө туох баарын. Ити холбура моҕунан тутаҕыт бытта. Дулҕа. Аха дулҕанан. Онтон эйгит олох өр турар эбит дьиҥэр тутуллубутар аттаҕа Төһө баҕарар буолла, турар буолла диэбиттэр. Ну манан барыах. Хас сылга ыллаахыт буккутуй холобура маны? Хүбэ туттубут маны. Хо-хо, ити тугунан дулҕанан. Хүбэтэ тахал. Оо. Олох турар. Хаары, тыалы ахсыбакка. Бу мааман фонтанна айыннаах тойдоох бурдук уонна бу туох буолла дии. Айылҕа бэйэтин материала буолан омуктар игин наһаа тиригииллэр, хааска түһэллэр, хайыыллар, фонтанна айыннаах фонтан. Ол динозавр оҥорбут. Соһуйаллара була динозавр маннык маннык. Манна ханна да суох буолла. Материалтан оҥоһуллубутун көрөннөр дии. Бу Манна оҥороммут да бу арааһы барытын оҥороммут туохтаан дьон интириэһин тардан дьон туристар кэлэ тураллар көрөннөр. Онон интириэһинэй оҥордоххуна аан дойду баара оҥордоххуна ким да кэлбэт буоллаа дии. Оннук ээ. Кинилэргэ бэйэлэрэ элбэх холобура. Ото бу биэһин сылгытыгар тугу былаанныгытый? Биһи да. Биһи билэн ити Сайдар паркалыахтаах баҥаар өттүгэр Сайдар паркалар манна бу аҥаарыгар олох үчүгэй баайы комплекс оҥоруохтаах бу күннэргэ ити хаҕылыы сылдьар үлэтин үрдэл диэни оҥорбут уонна ити сансаар күлүгэр оҥорбут улахан элбэх тутуулар дайна һээкэй материалын батын аҕалан турар. Онтон биһи буолла баҥаар өттүгэр этническэй өттүн холобур бу саха культуратын тутан олороммут холобур үлэлиэхтээхпит эбит. Биһи көрөөччүлэрбит кыттыһаллар, биһи бииргэ үлэлиибит, ханатабын. Хаһан кэлэн көрүөххэ сөбүй диэбиттэр түмэли. Хаһан баҕарар кэлэн көрөөччү туристар сылдьаллар, манна бэйэ телефону бааллар, ону кэлэн көрүөххэ сөп холобура. Близкэй тракка турар, кэлэн иһэҥҥит ааһан иһэн киирэн тахсыаххытын сөп. Манна манна куруук үлэһиттэр бааллар. Сүбэлэр аммалары да биэриэхпин сөп. Аҕа уон олорон уопутун да маҕай дээт, онон кими баҕарар сүбэлиэхпин сөп. Төлөбүрэ төһөнүй? Төлөбүр арааһынай буолла хайдах тугуттан. Корпоративнай айыгын онно манна кэлтэргэ уонна кэлиттэриттэнэн сылдьаллар барыта туга баар. Ото көннөрү дьоннор төһө сылдьалларый? Бу коллективынан туристар ча сылдьаллара биллэр була. Дьонтон бу дьиэ кэргэнинэн Быйыл бу оҥорбуппут кэннэ наһаа элбэх ырыттылар, бэйэтэ кэлэ тураллар. Основном оҕуруот ойутан кэлбиттэр чисто бары манан кэлэн ааһаллар. Хаса да билеттен түһээт да манна кэлэллэр. Ол да Алтан ол били Ирбэт тоҥ мууска баран иһэннэр хайан да киирэн ааһар буолуохтара дии. Бурдук те. Дьэ маннык барыаххай. Тиэргэҥҥин бартын бэйэҥ көрөҕүн да эбэтэр көмөлөһөөччүлэрдээх Бэйэм бэйэм көрөбүн сөбүлүүбүн тоҕо бэйэн идеялаах бартын бэйэтин оҥорор буоллаҕына эрэ идеята таххан кэлэр буоллаа дии. Онто холобура кими эрэ көмөлөһөннөрө буоллаххына ол аата улахан туһата уоппайыаха бэйэр удовольствие онтон ылбаккын холобура. Үлэн түмүгүн бэйэн Бэйэн үлэн түмүк уонна ата кэнэ кыттыһан үлэлээтэ ханы кула атынны оҥорор иннинэн туохтаах. Наһаа үчүгэй уох. Ото бэйэн оҥорор буолахана кайды. Ыкса пенсионер им буоллаан, туохха да кыһаллыбакка ким да хамаандалаабат олох свободнай көҥүл киһи буоллаан. Ол иһин буолла көҥүл бэйэн сылдьыаххын баҕарар буолаххына бэйэн үлэлээн бэйэн кыаххын көрдөрүөххүн наада буолла. Уонна мунньубут уопуккун барытын туһанаҥҥын холура Уон киһи үлэлиирин холобура биир киһи үлэлиэн сөп холобура уопуккун барытын киллэрэҥҥин туох баар тиэхиньикэни барытын туһанан үлэлээҥҥин эптэ. Онтон Улахан махтал, Баһылай Николаевич. Чэгиэн һырыт, өссө даҕаны бу тиэргэҥҥит сайда турдун, элбэх ыалдьыттардаах буоллун. Наһаа үчүгэй онно махталбын тиэрдэбин бу курдук биһиэхэ саха култууратын киэҥ эйгэҕэ тарҕатаргар өссө даҕаны үүнэ хайда турун. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги тиэргэн биэриини көрдүгүт, Атласовтар тиэргэннэри ыалдьыттаатыбыт. Кытаатын, хашигдик хайыҥҥытын салҕаан, этэҥҥэ буолун аныгыскы биэрэлэргэ көрсүөххэ диэри!